Pluss enne veel, kui ma täiesti ära unustan, teil on võimalik meid toetada. Me avasime YouTube'is selle members osakonna ka 299 eurot ja siis sinna hakkame toppima kõiki neid boonusmaterjale, mitte ainult podcasti omi, aga ka teiste videote sassi läinud introsid. Seal on juba ees paar tükki ootamas, siis me avastasime, et meil on minevikus päris mitu videot, mis ei ole mitte kunagi kuskil avalikus ette pandud. Ja see mõnes neist ole mina ka. Ma ei ole kindel. Vähemalt nendes, mida ma tean, nendes veel ei ole. Rainerit ei ole. Ja Rainerit ei ole nendes videos. On kõigest Ragnar. Ja eks näis. Aga ühesõnaga seal tuleb igasugust, kus ma ütlen, pudi-padi, kes tahab toetada meie tegemisi ja meie YouTube kanalid, siis feel free. Ja ma võin otsaga toetada, et minu pangakond on siin. Kolm viimast numbrit. Ja ülejäänud numbrit tuletate ise. Aga selged pildid, kohtume teiega juba järgmisel nädalal. Tšau! Tšau!